pampon na kampoking banal na Espiritu. O San Miguel Arcangel, manwalo ka sana kening pamakilaban mi. Antabayan ken salang sangking dewa kani mapamirayang demonyo. Pagamam kaya kakilupigan niya sana ng Diyos at ika prinsipering ehersitos ng banwa. King upayan tinggap mo king Diyos, patulundungan me king impyerno Satanas, pati na ring aliw ang mga rawa kay Espiritong luyin-luyin king yatu, at manintong king kasuranda ring kaladwa. Amen. Amen. San Miguel Arcangel, Ipanalangin mo kami. Horacio Imperata, laban ken COVID-19. O mapamakalulu ang pumapagmalasakit ay igpami, aminan mo ng kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit kaya ka, ban manakit kapatawaran ang pombi. Lalapit kami kaya kakaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya kaing kambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalan da kalakasakitan kaya kami at may kamate na karinda kalatao. Adwan mingeni kaya kayong balikdan mo kaming mitnong lugod. At iyatsat may kaya kaming makaulo mong gamat. Intakot mikin sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin min tabayanan mo la rin taong mi tutukan manintong panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalang mo rin sablang lilingap karimi sa lunan. Ba makasuyo la karimasakit kang bening belwan at masabal. Pagkala mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling din sarili ra at king pamaglingap karimasakit. E mula paboran miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mo retang miyawa na kumayat na lasanang malalagwa. Ingalat mo na retang lilingap karelo. Pagkala mo lang alang hanggang kapaynawan detang mayangon na biye. Pagkala mo kaya kaming grasya mo kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap din sabla. At ban makasaop kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananasanang pauli ni masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyus kami nga lakasasagpulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong lub at kabanalan. Itiyadon mi king kapamlatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kami magkanlong. O kabanal-banalan na induning Diyos, e mo sana pitsawiling aklis mi kayo kaking kagulangan mo. Nune bagkus mo kami ikabos king sablang panganib, o maligayat kanwana na birhen. Induning Divina Gracia, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Pio ng Pietrelcina, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Kilagyuning Pampon na Kampoking Banal na Espiritu. Amen. Amen.
pagmasusyantaya ing Domingo ning Pentecoste. Panamdaman tayo po yung presensya ng ginubusal tamo. At ban maging mabungay at makabaldugan ing kaya katampa magmasusi, agkatanda kayo magisan metong karing panalangin at pamagkanto. Ding intensyones kaniting miso, kapasalamatan dari Mr. and Mrs. Florencio Rosario Calago para po keng wedding anniversary at para kapasalamatan tangang pong makatipon piety at para king malagwang kapaldanan ng Jose Pepe Hison. Makapasubaling kapag nasanang Jose Pepe Hison at para ka rin kaladwa dari Carmen Corazon at ding maldang kaladwa king purgatorio.
King lagi ning iba, ampanak, ampuning banal na Espiritu, Amen. ing grasya ning tamong Hesu Kristo, ing lugod ning Dios, at ing pamakiom ning banal na Espiritu, mantabik kay kayungan. At kaya kaantiman. Kapatad, sa Pentecostes, tinanggap ng mga apostol ang Espiritu Santo bilang tanda ng pagsisimula ng kanilang misyong ipahayag ang Ebanghelyo sa buong mundo. Ang banal o ang pananatili ng Espiritu Santo ay nagpapatunay na una sa lahat, ang misyon ay nagmumula sa Diyos at gawain ng Diyos. Ito ay walang iba kundi ang pagpapatuloy lamang ng mapagligtas na gawain ni Jesus sa kasalukuyan at sa darating pang mga panahon. Kapatad, makatalakad tamo arapan ning Ginoo, bantang kapan ing maralas marayo tamo, king metong at metong migit manakit, king makasagsag kikatamo, kaysa king makasan metong kikatamo. Adwam tangini ing patakapatawaran ning Ginoo at ning metong at metong. Iyakas tangining mingan ing kapanisyan, magkumpisal ko king Dios amayopayang tutu, kay kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip amano at dapat, at naliwang kakulangan. Ulinita ipanigapuku kang Santa Maria Kapilanmang Berhen, karing sablang anghel ampun santo, at kay kayo kapatad, ipanalangin yo king Dios aginotamo. Ing Dios, amayupayang tutu pakalo nakatamo, at king pangpatawad ring kasalanan tamo, idala katangan sana king biye alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sinasamba ka namin sa
Manalangin tamo. Oy paning sala, apanibatan ning sablang mayap akalam, itubod mi ing kekang spirito, karing biyemi, kambining upaya ning metong amasikan angin, at kapamilatan ning api ning kekang kabyasnan, ibuklat mo laring angganan na ring kikaming kaisipan. Tagkilan mo ring kikaming dila, ban midalit kapuryan keka, karing amanong inaayabot ning upaya ning magsalita, uling mong ino kayagum ing kekang spirito, ing tao kapilan man inaayangat ing kayang siwala, karing amano ning kapayapan, ni apasyag ing katutuan king Jesus, ya ing Ginu, ang mabiye at magari, kambi mo at ning Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. Mumunong pamamasa. Pamamasang iba't king libro ring dapat daring apostol. Inyang miras ing aldo ng kapiestan ning Pentecoste, ding sablang talasalpan tayo, makatipon la king metong alugal. Kabudabud mi kaalingongo menibatan kimbanwo, abala mo biyong ning masikan ayangin. Kitmuane imbale nung nula pakalukluk. Kay bat ding balabo dakaladilang api, ikit dong mikakalat, at imbalang katao mika at tinya kareti kintulid na. Mikat mo langan king banal ay espiritu. Migmula lang migsalita karimyaya liwang amano, agpang kimpagpigkalub na karelo ning espiritu. Ating Hudyo karin Jerusalem kanito, dibotos lang menibatan karing niayaling bansa ning yato. Inyam dimdam da iting alingongo, mitipon-tipon lo ring dakal ataw. Mengasdan langan, uling dimdamdong migsalita ring apostol, king amano ng siswan, nimbalang metong karelo. King pangas dandat pangamulala, ngarang sinabi, elang anwari tao Galileo, detin taong magsalitang makanyan. Makananungeni itamungan, daramdaman ta lang magsalita karing sarili tamong amanong siswan. Kaya katamo ating menibatan parsyo, medyo at elam. Atin mo namang menibatan Mesopotamia, Judeo at Kapadosya. Ating menibatan karing Ponto at Asya, Frigio at Pamphylia, Ehipto at karing distrito ning Libya, malapit Sirene. Ding alwa naman kaya katamo menibatan la Roma. Hudyo ampon paganong mga konberti king Hudaismo. Ding alwa po menibatan la Kreto at Arabio. Makanyan man itamungan daramdaman talang magsalita karing sarili tamong amanong siswan. Sa salita raing makapagmulalang bagi, depatan na ning Diyos. Ingamano ning Ginu. Salamat king Diyos. Ginu, itubod me ing kekang espiritu, at ibayo me ing lupa ning meto yato. Ginu, itubod me ing kekang espiritu, at ibayo me ing lupa ning meto yato. Puryan me ing Ginu o kaladwa ko, o Ginu akakong Diyos, ing degulan mo emunano, o Ginu ding kekang lelangan, ela mabilang-bilang, mitnuya inyato, karing kekang lelangan. Ginu, itubod me ing kekang espiritu, at ibayo me ing lupa ning meto yato. Nung patluran mo ing karelang pangisnawa, mga matelo, magbalik la king alikabuk ay ibatando. Dapot kabud dinan mo lang pangisnawa,
kumabsilo, ating yatu, pagkaluban meng bayong biye. Ginoo itubod me ingke kang espiritu, at ibayo me ing lupa ning meto yato. Ing ligaya ning Ginoo manatili sa kapilanman. Mipaligayan niya sa king sablanang lelangan. Manano na sanang ing kanakong pamibule-bule, makaibiyetula kayo, uling king Ginoo, tutula ko. Ginoo itubod me ingke kang espiritu, at ibayo me ing lupa ning meto yato. Kaduang pamamasa. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Alang makasabi, Iesus ginuyo, subali nung patnubayan ning banal ay espiritu. Ating miyayaliwang uring kalam espiritual, dapot ibatlangan king metomong espiritu. Ating miyayaliwang paralan ning pamanyuyu, dapot metong yamu ing ginung susuywan. Ating miyayaliwang kagiwan, dapot ing Diyos yanaman ing babye kareti. Ing balang metong mirinan niyang katunayan, king atsuya keya ing espiritu, para king ikakayap ding sabla. Uling i Kristo may nga ariyang katawan ating dakal adake. Makanyan man, metong yamong katawan, bistaman dakalang miyayaliwang dake. Makanyan mo naman, itamongan, Hudyo at Griego, alipan o timawa, may binyag tamo king metong mong katawan, king kapamilataning metong mong espiritu. At itamongan, minumtamo king metong mong espiritu. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos, manatili tapong makaluklok para king sekwensya. Meka keni o banal ay espiritu, king kakong kaladwa iba't banwang sala ipagkalugkeyo. May kakenig paring maluka, talapamye grasya, karing kekeng kaladwa, sala kang makayama. Lubos mamatula, bisitang makasaya, dimlang makapasno, busal ning ugtong aldo. Papawi king pagal, makabawas pali, manaliling tula, king mapayit ming luwa. Salaning kabanalan, puso mi kapnuan, iking mitmong katapatan, pilubluban kekang pamatulan. Nung alake kang diwa, tawan tiyawaring ala, e naalabanan nanumang dewakan. Dungis ke kasanang wasan, malangi ke kang diligan, maging lunas kasana, sugat mi pakayapan. Palambutan ding palalo, di ng sigla ding marimla, malililiking dalan, king matulid ibalik mo lang. Pitong kalam parati mong ipagkalob, ibye ke kaming tapat alob. King masampat akaugalyan, babye mo ing kayablasan, kaya kaming kaligtasan, tulang alang kapupusan, yan nasa Alleluia. Talakat po. Keni o Espiritu Santo, katmat mo ding puso ring matapat keka, at palablaban mo karela, ingapining kekang lugod.
Ingginu manatiliya kayo. At kaya kaantimuran. Pamasa king mayap a balita agpangkang San Juan. Ligaya kaya ka o Ginoo. Kanitang bengi naning Aldo, muringita, mitipon na ring alagad, pagkakabat na ring pasbul king lugal, anong nula makatipon, ulining takot da karing Hudyo. Dinatang niya ay Jesus at tinalakad niya busalda, ing kapayapan manatili kay kayo nga nakarela. Pangasabi na nite, tipakit no karela ring gamat na, at ing katalinig dikingan na, misayala ring alagad, panakit da king Ginoo. Pasibayo ng sinabing Jesus karela, ing kapayapan manatili kay kayo. Nung makanano na kong tinubod ning iba, makanyan da kayo namang tutubod. Pangasabi na nite, pangisnawanan nala, at sinabi na, tanggapan niye ing banal Espiritu. Nung patawaran nyo la ring kasalanan ning ninuman, mi patawad la. Ing iyo patawaran, iya mi patawaran. Kapatad, ing mayap ng balita, ning kikatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Tanggapan niye ing Espiritu Santo. Happy birthday po sa ating lahat. Uy, among, sino pong nagbe-birthday? Kasi po, ang kapistahan ng Pentecoste, ito po ang simula ng simbahan na tinatayo ng ating Panginoong Hesus sa kanyang mga alagad. So, ang kapistahan ng Pentecoste ay parang birthday ng ating inang simbahan. Sa ating mga pagbasa, una, sa gawa ng mga apostol. Yung author po ng gawa ng mga apostoles, si Apostol San Lucas, ipinagdetalye po kung paano nangyayari yung kapistahan or pagtanggap ng mga apostol ng banal na Espiritu. Parang isang api at sila ay nagkaroon po ng pagbabago. Hindi na po sila mga duwag, kung hindi naging matapang, at yung pagtanggap nila ng banal na Espiritu ay nakapagsalita sila sa iba't ibang lingwahe. So maraming nakarinig at sabi, di ba ito ay mga Galileo? So sa ating unang pagbasa, ipinakita ang pagbabago ng mga apostol. Sa ating ikalawang pagbasa, sabi ni Apostol San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Korento na walang makapagsabi na si Jesus ay Ginoo kung hindi po siya na-influence po ng Espiritu Santo. At dito ibinahagi ni Apostol San Pablo na sa ating pagtanggap ng Espiritu Santo, iba-iba pong gawain sa simbahan o sa katawan ni Kristo. Iba't ibang mga paglilingkod, iba't ibang mga apostolate, iba't ibang pagbigay ng ating tulong. Subalit lahat ay pagpapahayag ng iisang Diyos. There are various ministries, apostolate, services, but there is one God. Sa ating Ebanghelyo ni San Juan, ito po ay pagpakita ng ating Panginoon sa kanyang mga alagad. At yung mga alagad ay doon po sa isang lugar, sa isang silid. Tawag ito na the upper room. Tapos nagtipon-tipon sila doon, nakatipon-tipon dahil po sa takot ng mga Hudyo. Baka yung nangyari ng kanilang master or guro na ating Panginoon, baka ganun din po ang mangyayari sa kanila.
Subalit si Jesus sa kanyang pagpapakita sa kanila, una, ibinigay po yung kapayapaan. Pangalawa, siya ay nagpapakita ng kanyang yung mga palatandaan ng kanyang pag-ibig sa pamamagitan yung mga sugat. But higit sa lahat, si Jesus ay tinupad yung mga turo niya na kung siya ay aalis, ibigay sa kanyang mga alagad ang Espiritu Santo. So, itong ginawa ni ating Panginoon Jesus sa Ebanghelyo ni San Juan na sabi, hinihingaan niya sila at sabi, tanggapan niya ing Espiritu Santo, ing banal a Espiritu. So kapatid, kung sa aklat ng Henesis, nang nilikha ng Diyos ang tao sa alikabok, at sabi doon, hinihinga ng Diyos Ama yung kanyang nilikha na tao. Sabi sa salitang Hebreo, Ruah, or sa English, God the Father breathed into man His Spirit. So yung tao ay pagtanggap ng Espiritu ng Diyos, siya po ay nagiging imago Dei, the image of God. So ang tao ay kawangis ng Diyos. At alam natin ang kahalagahan ng presensya ng Espiritu sa buhay ng tao. Kung yung ating katawan ay mayroong material at spirit, pag ihiwalay yung Espiritu, yung ating katawan ay patay. Sa Bagong Testamento, nang si Jesus ay tumanggap ng binyag ni Juan, di ba sabi, ang Espiritu Santo ay bumaba parang kalapati. At yung Espiritu Santo ay pagpapahayag din po sa presensya ng Diyos ating Panginoon at nagsasabi, ito ang minamahal kong anak. Sa mga apostoles later on, ang presensya ng Espiritu Santo ay parang tongues of fire. Or sa iba, ang presensya ng Espiritu Santo ay nagbigay po ng pagbabago. Tulad po sa itong napakagandang panalangin sa banal na Espiritu na nagsasabi, Come, O Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. So kapatid, tayo po sa ating pagtanggap ng binyag ay nakatanggap na po ng presensya ng Espiritu Santo. But the presence of the Holy Spirit has been confirmed sa ating buhay nang tayo po ay tumanggap ng sakramento ng kumpil. So ito po ang sinasabi ng ating Panginoon Hesus sa kanyang pakipag-usap kay Nicodemo. Dahil sabi ng ating Panginoon, hanggang hindi maisilang yung tao sa tubig at Espiritu Santo, hindi siya mapabilang sa kaharian ng Diyos. So ang concept ni Nicodemo ay sabi sa English na yung tao ay kailangang he ought to be born again. Yung born again, hindi po nagsabihin na mag-iiba kang sekta, but to be born again, to allow the Spirit to live sa ating buhay. I think may dalawang paraan po. Kung ating tingnan sa ating panampalataya, we really need the presence of God with us, the presence of Jesus Christ, the presence of the Holy Spirit. Dahil kung wala ang Espiritu Santo, wala ang Diyos Ama at Diyos Anak, we are nothing. We are dead. But with God, we are alive. We are dynamic. Pero bakit minsan yung presensya ng Espiritu Santo ay hindi na ipahayag sa ating buhay? May nagsasabi daw po na sa ating panampalataya, okay, nagsisimba tamo, nagdadasal tayo, naggawa tayo ng ating debosyon, nagbabasa tayo sa Biblia, pero minsan sa pamamagitan lang po sa ating bibig, na to the point na the Word of God has not touched
our hearts, our hands, and our feet. Na sinasabi po na sa ating pagsasabuhay ng ating panampalataya, para tayong buhay pero patay, living dead. We are alive, yet parang walang kabuhay-buhay sa presensya ng Espiritu Santo. Meron na pong tatlong palatandaan. Una, dahil wala na tayong pakiramdam. Dahil akala natin yung pagpakiramdam is negative. Dahil sa English, ibig sabihin na po, being sensitive. But we must be sensitive and mindful of the presence of the Spirit in us. Tulad po ng Diyos Ama, na yung mga Hudyo doon sa Ehipto ay inaapi, pinaghihirapan ng ang Diyos Ama nakipag-usap kay Moises doon sa burning bush. Sabi ng God the Father, I felt compassion and pity with this chosen people of mine. So, kung tayo po ay magpahayag ng ating karamdaman, kung we feel, kung tayo nakiisa sa mga umiiyak and we also cry, sa mga tumatawa and we also laugh, yung ating pagpahayag ng karamdaman ay pagpahayag din po ng what? Feeling of compassion, mercy, and love of God. Pangalawang dahilan, bakit minsan hindi naipahayag itong presensya ng Espiritu Santo sa ating buhay? Dahil po, wala na tayong pakialam. Minsan, ang iniisip natin ay yung ating sarili lamang. But, kung wala tayong pakialam, paano natin ito maisabuhay yung isang awit na nagsasabi, walang sino man ang nabubuhay, tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. So, kung wala tayong pakialam, kung we are disconnected, wala tayong para tayong mga indifferent sa ating kapwa. Dahil sabi daw po, hindi ang galit, which is the opposite of love. Ang opposite of love is indifference. Walang pakialam. At pangatlo, na minsan hindi na ipayag itong presensya ng Espiritu Santo dahil po umiiral sa ating kapangyarihan ngayon bilang Kristiyano na wala na tayong kahihiyan. Kung tayo minsan, it's hard to accept that we have sinned. Minsan ngayon, wala na tayong kahihiyan. Kung dati ating mga ninuno ay sabihin, huwag mo akong ipahiya. Pero ngayon, minsan kahit anong ating ginagawa na hindi tama, wala ng kahihiyan. To the point that the truth of the Spirit, the truth of our faith, ay parabang tinatapo na lang, umiiral po yung walang kahiyan. So kapatid, sana po ayon sa turo ng sensya. Sabi ng science, ang ating puso ay mahalaga sa ating buhay. Ang ating puso, yun po ang nagpump ng ating dugo sa ating katawan. Once the heart has stopped its function, of course, may mangyayari din po sa ating buhay, either stroke or cardiac arrest, whatsoever. So mahalaga na yung ating puso ay maano po ng presensya ng Espiritu Santo, at the presence, the fruit, and the power, and the role of the Holy Spirit, sana po maipump sa ating buhay. And lastly, hindi ko makalimutan yung isang kwento ng isang mayaman doon sa Amerika. Na itong mayaman na ito, sikat na sikat ito siya ngayon. Dahil gumagamit tayo sa kanyang na-invento na Microsoft. One time daw po yung kanyang anak, nagpunta sa New York, naabutan ng tanghalian, kumakain sa isang class na restaurant. To make the story short, pagkatapos kumain yung anak na babae, nagbigay ng tip sa mga waiters na $10,000. Tuwang-tuwa yung mga waiters. A week after, yung tatay na naman, nagpunta sa restaurant, sabi ng mga waiters, now, kung yung anak ay nagbigay ng $10,000, baka itong tatay, $15,000 or $20,000. Pagkatapos kumain ng tatay, nagbigay lang po ng $10.
Nagulat yung mga waiters, Sir, bakit $10 lang binigay mo? Samantala yung anak mo, alam namin anak mo yung kumakain dito last week. Ang sagot ng tatay, dahil yung anak ko, yung kanyang tatay mayaman, na ako ay naisilang at namumuhay hanggang ngayon, naalaala ko na yung tatay ko ay mahirap. What is the lesson of this story? The lesson is, values are not taught in the classroom. Values ay hindi po magsisimula sa labas. Values begin at home. At yung ating pananampalataya dapat din po magsimula, patibayin natin, lalo po sa ating kapanahunan ngayon, na umiiral, hindi lang po paninira ng kapwa, pati paninira ng pananampalataya. Pag yung tahanan ay hindi matibay, the home, which is a small church, ay humaharap po ng pagsubok ngayon. So kapatid, let's pray for the presence of the Holy Spirit in each one of us, and in our home, and in our heart. And may the Holy Spirit, sana po ito ay magbigay pagbabago sa ating buhay na magsimula sa ating puso at sa isa't isa sa atin. Magsitayo, ating ipahayag ang ating panampalataya. Sasalpantaya ko King Diyos, Igpang mayupayang tutuli na lang king banwat yato, at kang Yesukristo anak ng bugtong nga ginuta mo, pengagliking upaya ng Espiritu Santo, mi bait kan Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pakrus metet mi kutkut, tini paya karimete, king katlong aldos sinugliang mebye, pepay ta siya banwa makulukluk wananin Diyos, igpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kung karimabye ang pong may nga mate. Sasalpantaya ko, King Espiritu Santo, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamak din Santo, King Pangapatao da rin kasalanan, King Pangasubyer miyeding mete at King Dialananga. Amen. pagkapilitan tamong manalangin King Ginoo, uling ingipaning pakalulo, para tining makiramdaman ing dalise at tapat a puso nga tamong manalangin, itugtog me ing Espiritu mo kay kami o Ginoo. Ulitan tayo po. Itugtog me ing Espiritu mo kaya kami o Ginoo. Itugtog me ing kekang Espiritu, anting mabyedanum king yato. Bustan mong datang yo, ban pasalan at pasiknangan no ring sablang ating responsibilidad king politika. Baning katuliran at kapayapan, yaing maging aldo-aldorang masabal. Ipanalangin mi keha o Ginoo. Itugtog me ing Espiritu mo kaya kami o Ginoo. Itugtog me ing kekang Espiritu, anting metong amitatawong api king yato. Bustan mong pasalan nalat ibayo ring sablang ating responsibilidad king ekonomiya. Baning pamisan metong at pamirakayan, yay manantabe karing karelang desisyon. Ipanalangin mi keha o Ginoo. Itugtog me ing Espiritu mo kay kami o Ginoo. Itugtog me ing kekang Espiritu, anting metong amasayang dalit king yato. Bustan mong pasalanot, ibayo ring sablang ating responsibilidad king arti. Baning karelang obra, iyaslagda ing legwan at katutuan. Ipanalangin mi keha o Ginoo. Itugtog me ing Espiritu mo kay kami o Ginoo. Itugtog me ing kekang Espiritu, anting metong abuklod ning grasya king yato. Bustan mong pasalanot tipunan ding sablang kinalat ding kapalyarian ning bie. Ibili mo ing kapanaligan karing pusura, ban makapagbayo lang bie. Ipanalangin mi keha o Ginoo. Itugtog me ing Espiritu mo kay kami o Ginoo. Itugtog me ing kekang Espiritu, anting metong aaklis ning pamanaya king yato. Bustan mong pasalanot antabayanan ding sablang mekaramdam king awos mo, munye patutu king mayap abalita keti king yato.
Ipanalangin mi keka o Ginoo. Itugtumi ang Espiritu mo kay kami, o Ginoo. Ngeni po adwan taming sarili tang kapagnasan. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Itugtugme ing Espiritu mo kaya kami, o Ginoo. Pakibatan mo ring panalangin mi, o Diyos, ning upayat sikanan, bustan mong ing Espiritong mabye, karing puso mi, palaganapan na ing lugod mo, karing sablang tao, ngenit manggaman kapilan. Amen. Manalangin kayo kapatad, baning katamong daon matanggap yarapan ning Diyos, ibang mayupayang tutu. Tanggapan niya saning ginuiting daon karinggamat mo, ki kapuri at kaligayan ng kayang lagyo, king kiyakatan ka sa plala at ni mabilog ng Santa Iglesia. Uy paming miglalang, tera na kisana king sablang katutuan, ning pingako mong Espiritu ban ibulalag na kay kami, in kabilugan ng kabaldugan ngiting sakripisyo, ipagkalumuiti kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. In ginu manatiliyak kay kayo, At kaya ka antimo, yat na yuring puso yu, makayat na no king ginu, pasalamatan tayo in ginu Diyos tamo. iting karapat dapat at matulog. Tunipin karapat dapat at matulid ing pasalamatan ng karinoy pa Diyos king alangang at lubos mayupaya. King alduiti tinubod mi ing banal espiritu, karing pinili mong maging kekang anak kapamilatan ning pamakirakira king biye ning bugtong mong anak. Inyong delan mi king kayang kaganapan in misteri ning kikaming kaligtasan.
King Aldo iti pagmasusyan niya ing dakila na mulang ning kekang banal ay iglesia inyang ing spirito pibabalo na karing sablang balayan ing bukod mong puning Dios at lelangan ning ibat karing dakal dang salita ring tao ing metong asiwala man mipasyag king metong akasal pantayanan ing tula ning panyubling ni biye babayo ne ing meto yato kabang kambiring sablang kuring anghel karin banwa dahil ning kekang ligaya lain makilangtok ng babi kapurian keka at ngaming kakanta. Tunay kapin banal, uipay kayong panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparampumi, pabnayan king spiritu mo ban para kagamilang katawan at dayaning kinuming Heso Kristo. Bayan mo at kamatayan kinuwaning tinapi, pasalamat ya keka, pera sa may karing kayang disipulong ngana. Tanggapan niya iti ikungan at kanan niya. Iti yain kanakong katawan, amidaun para kekayo. Magyan kay ba't ni ngapunan kinuha ni kalis, pasiwang salamat kay kami kalis kanyang disipulong ano. Tanggapan niya iti kung anminom ko kaniti ting kalis ting kanakong daya. Indaya ning bayat alang anggang tipan aming ubo para kay kayo at para karing sablang tao. Ban kay tami patanlaring kasalanan. Dati di bilang kapi kaganakan kanako. Ipasyag tayo in misyoning kasal pantayanan. Inyang hiniga na kanmi o ipa, ing kamatalibining anak mo, na may titinapin ng biting kalis ng kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing pipanatatalakad araban sumuyog keka, mapakumubaming pangamasalang misulus ng katawan ng Kristo, tipo na kami anting metong ning banal espiritu. Kanakan may paing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, maniganap ya king lugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa at Florentino kaming Arsobispo at ding sablang pari. Kanaman ang kapatatan subling miye at ding sablang miyangon na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan.
Pakalwan mo kay nga mga karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kaya binang Maria ing Birhen ni Diyos. Kaya binang San Jose, esposo na, kaya bining apostol at ning sablang santo, at tinupad king malmong kaburian kikaban ning panahon. Purihan dakat paligayan kapamilatan ng Isu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambinat kaya, ibang mayupayang tutugagom ning Espiritu Santo, popurian dakat parangalan manggaman king alang angga. Ngini manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod king iba karing amanong tirukatamo ning Ginoo. Ikabos mo kami ginuking sablang maruk malugod mong ipagkalog in kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulo, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami ning maligang kapanaligan, king panyatang ng Hesus-Kristong kikaming talapangabos. O ginuming Hesus-Kristo bekaring kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kekayo, ing kapayapan ko babiye ko kekayo, imo sabagan kaming kasalanan, nunilawan mo ing kasal pantaning kekang iglesia, ngayon agpangking kaburian mo, ikang mabiye at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginoo manatili sa kapilan man kekayo. At kaya kaantin mo. Kapatad, ipakitangini in may kakametong tamo king kapayapan ng Kristo. Peace, happy fiesta ning Pentecostes. Diyos, nagalis ng mga kasalanan ng sa iyong
kasalanan ng sanlibutan. Ning korero ning Dios, ning melakukin kasalanan ning yato, maparing mayos king apunan ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka dapat tigkas may nga mano mo, kumayat na ako. Ang magandang balita
Lukluk tampo para po king kapabaluan. Anting pa magsadya kin daratang a piyestang patron 2022, ding makatuki ila puring tuntunan king kapagmasusyal. June 6, 2022, Lunes, mumunang Aldona puning Tridum, 5 p.m. Rosario Ampong Tridum, 6 p.m. Banalamisa. June 7, 2022, Martes po, Kadwang Aldoning Tridum, 5 p.m. Rosario Ampong Tridum, 6 p.m. Banalamisa. June 8, 2022, Miyerkules, Katlong Aldonan Tridum, 5 p.m. Rosario Ampong Tridum, 6 p.m. Banalamisa. Alata mo pong misa ang King Abak, manibat po King June 6 hanggang June 8. Ban mo niya dalan King Kakatamong Tridum. June 9, 2022, Webis, Aldoning Kapiesta ng Apong Gracia, 7 a.m. Banalamisa, 6 p.m. Solemning Misa, apanimunaning kaya katamong Arsobispo, ing Lubos Kagalang-galang, Florentino Gila Barrias, Didi. 7 p.m. Banala Prosesyon. Para ka rin sablang makipagprosesyon po, magdala tampong sarilitang kandila. Dakal pong salamat. Talakad tamo po. Manalangin tamo. Uy paning malugod, manasanang ing pamangan at tinggap ni kaniting Eucharistia, sa pananaing alang anggaming pangyatbus, patilian mo karing puso mi ing sikanan ning kekang spirito, at kambilan mo na ring kalam apikaloob mo king kekang iglesia, itaduan mi king lagyo ng Jesus aginumi. Amen. Ing Regina Cheli, tumula ka orina ning banwa, Alleluia. pauli ning miging karapat dapat king mabayit kaya, Alleluia. sinubuyang mabye anti ingging kas na, Alleluia. ipanalangin mo king Diyos, Alleluia. magsaya ka at tumula o Berhen Maria, Alleluia. uling tutong sinubuyang mabye inggino, Alleluia. manalangin tamo, o Diyos, aking huli ning pangasubli ng mibye, ning ginuming Hesu Kristo anak mo, pikalob muming pipatulan ing mabilog ayato, apakarisan mi naman sanang nabangan ing ligaya ning bi alang kapupusan king kapangitan ng Birhen Mariang Induna, king uli na ng Hesu Kristong ginumi. Ligaya king iba, ampon anak, ampon king Espiritu Santo. Anti mo isa jarang ligay ba't king kamumulan ngit kapilamanggamang king alananga. Amen. Ligaya king iba, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Anti mo isa jarang ligay ba't king kamumulan ngit kapilamanggamang king alananga. Ligaya king iba, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Anti mo isa jarang ligay ba't king kamumulan ngit kapilamanggamang king alananga. Inginu manatili ke kayo. At kaya ka anti mo. Bisuning Diyos, amayupayang tuto, ing iba at ing anak at ing Espiritu Santo. Amen. Kapatad, uminako king kapayapan at mananasanang ing Espiritu ng Kristo, antabay na kayo king sabla iyang dapat. Alleluia, Alleluia. Salamat king Diyos. Alleluia, Alleluia. Mayap abengi po. Happy Fiesta ning Pentecostes. Walang sino man